Paul Belmondo a réalisé lui-même la cascade la plus dingue du cinéma français en se suspendant un hélicoptère volant à 100 km/h au-dessus des canaux de Venise pour le Guignolo sans aucune doublure ni filet de sécurité. Lui, avant d'être une légende, c'est d'abord un type auquel personne ne croyait vraiment. On lui disait qu'il n'avait pas le visage d'un premier rôle, pas le charme classique. C'est exactement pour ça que les gens vont l'aimer, parce qu'il ne joue pas au héros parfait. Très vite, Belmondo casse les codes. Dans les films d'action, il va encore plus loin en refusant certaines doublures, en faisant les cascades lui-même. Pas pour frimer, mais parce qu'il veut que le public y croit. La scène du casque, suspendu dans le vide à des dizaines de mètres du sol, devient mythique. Les gens comprennent alors une chose essentielle. Belmondo ne triche pas. S'il tombe, il tombe pour de vrai. On l'aime parce qu'il gagne sans écraser, parce qu'il est fort sans être arrogant, parce qu'il sourit même quand il prend des coups. C'est celui qui dit j'y vais et on verra bien. Pendant des décennies, il fait rire, rêver, vibrer. Il est à la fois le copain, le grand frère, le héros qu'on aimerait être sans jamais y parvenir. Puis la ville le frappe en silence. En 2020, il fait un AVC et beaucoup auraient disparu à ce moment-là. Mais lui, il reste. Il y a plus de 70 ans, il revient une dernière fois au cinéma. Un peu abîmé, un peu plus fragile, mais il joue dans Un homme et son chien. Et là encore, les gens le reconnaissent et se reconnaissent en lui parce qu'il montre ce que personne n'ose montrer. La chute, la vieillesse, la dignité malgré tout. Plus de cascade, mais le même courage. Quand il apparaît à Cannes, affaibli, la salle se lève. Pas par nostalgie, mais par respect parce que Belmondo a toujours été vrai. Il n'a jamais joué au-dessus des gens, mais avec eux. Jean-Paul Belmondo, c'est ça. Un homme imparfait devenu immense. Un héros sans cap. C'est peut-être pour ça que des générations plus tard, on l'aime encore autant.